Obederia un schee, dass du widder da satst zu Minecraft. Zu einer kleinen Aufnahmesession für Sonntag, Montag, Mittwoch und also für die ganze nächste Woche. Ihr merkt es jetzt, jetzt das Ding, weil letzte Woche hab ich anscheinend nicht so den Elan gehabt, dass ich irgendwie aufnehme, weiß auch nicht warum. Na, Schmarrn. Ich war schon drinnen. Ist nicht so. Jetzt müssen wir da mal wieder. Hup, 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 hup. Fertig, fertig, fertig. Gut. Dann zeige ich euch gleich mal, was ich so gemacht hab. Ich habe hier ein neues Feld angelegt. Da müssen wir eh noch ein bisschen was machen. Die hab ich jetzt alle so weit erweitert, wie's gegangen ist. Da hab ich bloß noch zwei Reihen dies. Da können wir jetzt dann einmal langsam den, hey, warum ist, ah, weil da, ah, das hab ich jetzt auch weg da, genau. Da kann man eigentlich auch noch eins anpflanzen. Machen wir mal das weg, gell? Machen wir die Reihe weg, dann können wir nämlich zwei Sachen da anpflanzen. Das ist mir irgendwie grad wichtiger als wie das. Halt das. So, hopp, hopp, hopp. Ja, da kommen auch noch ganz schöne Sachen, kommen da noch raus. So, dann haben wir Mais, Bambus, Spargel, Roggen, das tun wir da auf und das tun wir da auf. Wie man sieht, das ist jetzt fertig. Oh, wir haben jetzt schon fünf Sachen, die wir noch haben. Im Prinzip kann er da alles rauskommen. Da kann jetzt Weizen rauskommen. So, dann haben wir jetzt noch Gersten, haben wir jetzt auch noch. Saubere Gersten. So, dann können wir nämlich jetzt demnächst mal das da wegmachen. Jawohl. So, jetzt haben wir, glaub ich, alles. Von denen. Kürbiskernen haben wir nämlich auch noch. Und der mal Bambussprossen anpflanzen. Das. Was hast denn du da? Und den Hafer pflanzen wir an. So, dann. Da rum können wir noch zwei Sachen anpflanzen. Macht man. Alter, wie viel sind das? Sieben, glaub ich, oder? Zwei, vier, sechs, ja, sieben. Eins, zwei, drei. So. Und dann tun wir noch einen Spargel anpflanzen, würd ich mal sagen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Gut. Dann braucht man noch für Mais und für Gerste ein Feldl. Da können wir unten einmal sicher noch eins. Na, unten haben wir noch eine ganze Reihe, wo wir noch machen können. Das macht man jetzt halt. Weil, macht man das da, also den Rand macht man. Dann schauen wir noch zu die Dinger mal. Zu die Äpfelbaum. Das können wir gleich noch. Bap, bap. Braucht man eigentlich bloß drei, aber okay. Eins, zwei. So, dann haben wir das wieder. Das ist jetzt halt fertig, das ist fertig, das ist fertig, das ist fertig, das ist fertig. Da fehlt jetzt eins, aber das ist jetzt wurscht. Der mal. Schauen wir mal, wie viel wir da insgesamt noch brauchen, weil ich weiß grad gar nicht. So. Also, Gurke, Winterkürbis, Zuckermelone und die Zucchini. Also vier Feldl braucht man schon mal für das. Da haben wir noch eine ganze Reihe. Das klang leicht. Machen wir da mal das Wasser weg. Ah, wir haben keine Schaufel, gell? Nein. Schaufel müssen wir uns machen. Unbedingt. Weil das so ist. Also, wir lassen trotzdem da überall Wasser durchlaufen, weil's einfach schöner ausschaut, auch da, oder? Ist einfach schöner. So. Dann haben wir jetzt ein Problem. So. Müssen wir nämlich das da weg da. Das weg, das weg. Oder ist das, ah, das ist Sylt. Das ist ja schon. Hä? Das ist alles schon. Tatsache. Ach Scheiß, da drüben hab ich nicht weg da. Ey, ich hab wieder bloß an die Hälfte gedacht. Bloß widder halbert weit dacht. Wunner, dass der bloß bis do geht. Gut. Do müssen mer noch zwo Weizen anpflanzen. Hab ich gar kee Samen do rausgekriegt. Komisch. So, also die Weizenfelder, die geht do eigentlich aa schon ganz schee dahie. Braucht halt einfach ener Zeit do unten. Irgendwann, wenn mer mol in Nether obi, in Nether, ich kann schon das Reden gar nimmer. Wenn mer mol in Nether obi kennen, oder in Nether, besser gesagt, dann kennen mer endlich Glowstone holen. Ich brauch eigentlich bloß Glowstone Dust. Mehr brauch ich eigentlich gar net vom Nether. Vom Nether. Mehr braucht mer gar net. Was eigentlich aa geil war, so e Ding, und do, dass dann e Baam drin wächst in der Höhle. Vielleicht finden mer irgendwann Verwendung für sowas. Für diese Idee. Das war mol cool. Ach, do braucht mer aa noch neun. Oder muss do dazwischen aa schon widder was do sei? Von dem. Zwo, drei, vier, fünf. Und das. Inzwischen müsst jetzt schon widder Garden Soil do sei. Oder halt der Ding do. Ach, das is ja aa noch normal. Ey, do braucht mer noch ganz schee was. Ey, do, wie mer sieht. Ey, is aa viel besser, wie mer so durchlauft. Das heißt, es is zwar jetzt geordneter, mehr oder weniger, und is aber viel angenehmer. Do müssen mer halt die ganzen Erdblöcke noch austauschen, aber das macht mer schon. Do is schon widder leer. Das muss ich unbedingt noch auffüllen jetzt dann. Ah ja, stimmt, ich hab do warten müssen, weil's zu wenig war. Für vier is einfach dann zu wenig. Aber über zwo Stacks. Respekt. So. Ey, das hab ich eigentlich noch gar net gesagt, gell. Ich hab jetzt do mol e bissel eigeraamt. Beziehungsweise drüben ausgeraamt. 30. Machen mer einfach mol zwo Stacks. Geht einfacher. So. So. E Schaufel kann mer sich gleich machen. Und dann dun mer irgendwo, do dun mer jetzt irgendwo e Werkbank her. Das, was näher do is, am Lager, mir hätt ich die gern irgendwo. Kann mer se do her machen? Okay, her. Okay. So, do müssen mer net immer so weit rennen. So viel Zeig unten in der Leiste drinnen. Ja. Und das. So, do machen mer gleich weiter. Es geht viel schneller. Viel angenehmer. Ja, dann können mer nämlich ganz einfach so hersitzen und die dann beleuchten, aber das wird dann natürlich e anders Material aus wie Stoa, weil Stoa leicht ja net. War ja e bissel unlogisch. Aber das kriegen mer schon hin. Do fallt uns schon was ei. Wie Marmor oder so, keine Ahnung. Do, wo's e bissel besser passt. So. Dann dun mer mol das. Jetzt dun mer mol das, was mer noch net haben, dun mer mol in den Rucksack eini. Das haben mer aa noch net und das haben mer noch net. Genau. Und den Rest, den dun mer jetzt mol alles ins Lager eini, dass mer von den Scheiß do wegkommen. Ba, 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 ba. Bam, badam, bam. Ach, ich hab jetzt widder bloß e Ding frei. Das Weizen. Das haben mer, glaub ich, noch net. Nö. Das haben mer aa noch net. Das aa noch net. Die isst ma jetzt halt. Die kemma weg da eigentlich. Das tun ma da widder uff. Daher. Daher. Das kemma da uff, da. Die, na, die braucht ma. Kürbis. Kürbis, Kürbis, Kürbis. Tun ma da hie. Genau, un die tun ma jetzt essen. Ja, wir haben lecker Wurzeln. Lecker Wurscheln. So, jetzt so. Jawohl. So, machen ma das. Da kummt echt doch ka Wasser an. Ah, weil das ja vorn. Ah, stimmt. So is widder gemeint. Ich hab jetzt die da emol uffgezogen. Ich hoff, dass da jetzt mol a Kürbis, a Melone mol kummt. Dann kemma das aa endlich mol vermehren. Dann haben ma da net bloß oane stehn. Aber die tät ich gern woanders hiestellen. Ey, was tu ich denn da? Da muss ich gar net her. Da wollt ich her. So. Also die Beeren hier. Ah, da waren Timbeeren. Ja, dann kemma ma's doch unten. Ich hab Timbeeren hab ich nummol abgepflanzt, weil ich's net gefunden hab. Da hab ich mir gedacht, so, ach, die tun ma irgendwann. Ach, ich bin doof. Ach, da hängt schon Carpenter. Ich weiß echt richtig gar net da drinnen. Bin da so selten jetzt inzwischen drinnen. Durch das, dass ma jetzt so viel Vorrat an Brot gehabt haben, oder haben, besser gesagt. Boah, ich muss jetzt so a bissel aufmachen, weil das so warm drinnen. Jetzt wird's dann Zeit, dass ich mein PC da außer tu. Im Winter wird's dann widder Zeit, dass ich ihn rein tu. So. Oh ja. Aber jetzt is wenigstens schon a bissel später. Da geht schon wenigstens mol Lüfterl von draußen vom Fenster rein. Oh, wie besser. Aber irgendwie, ich find's zwar schön, dass es schön warm und schön heiß mehr oder weniger is, was bauen soll. Okay. Ich find das zwar schön, aber irgendwie, das passt da net. Irgendwas, das passt einfach net, dass so bald so warm. Is zwar schön und gut, aber irgendwas stimmt da widder net. Das kommt alles durch die Klimaerwärmung und bla und, aber da ma jetzt net drüber jammern, mehr oder weniger. Is da irgendwo normaler Boden? Ich glaub nimmer, gell? So. So. Ah, das is aa so schön. So. Also Karotten werden ma jetzt emol demnächst abernten. Weil das is a Zumutung. Fast schon. So. Also Senf. Ach, ich muss ja. Sellerie, das sind Senfkörner. Gut. Dann tun ma da uff. Sellerie. Sellerie. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Tup. Eins, zwei, drei. Nehmen ma den aa uff. Trauben. Trauben. Mit das. Eins, zwei, drei, vier. Zwei weg, da hier. Eins, zwei, drei, vier. Und ein auf. Dann. Okay, jetzt muss ma einfach zwei, gell?